Indian Alliance atumpen Diphu Elisian kang Parman Niphai kora phorni Diphu Golf Boys pathuak lampen langhin MSC constituency bike car lapen auto kipache jeng kipado ponje phan thire chiklo Niphai kora ke thomani kangsam Congress sai hemalong phirang kiami kang nipon Elisian kang long ki doan Congress APHLC ke kroi arat anta nang chetu du nang ji pusi choningri padopon Bike car rally ke damalong kumani gari jang thu kadure ke do antami nitumpen pipon po lapen Diphu pen langhinan si chejeng padopon po MLA election along pen Karbianglong BJP phan par MC Karbianglong Cheraikom nang ji puta ningje sonsi BJP sarkar ke chari pom ahut Karbianglong long le company phan ki pi pen danglo ason ki duk arat avi ka chong sip do olo puta phirang ki ame along Congress dunme phu hemsing ki sulapen APHLC youth wings kong chunbang sarsing be atumpen ningje non candidate lama bangke ilitumla sichini ne dak jasame Diphu ban jenglo BJP to candidate ke puji lama belo akola sona candidate sedang pola tumangai bahai lo polong de suri pagori lo signature only la tumangai all BJP candidates to manke that particularly Karbianglo apen NCLs bange signature down kuri no lang ni tum klempo longle ko dasi jorima longle ko dasi industry factory buhaima nang tum den reaction ekthep de nang po lason fansi candidate kangwan APHLC lapen Congress party chelang pet kan bike car auto radio banke ni tum penap Niphai kora po abangke that Diphu Golf Boy pen Chengsi Langhina constituency Jaipong along anjali tum pale po laso a bike car rally thuke lage muni dopiji lapen gari motor se tame dopiji lazini tum isivet appeal kan tum hilalo News report Karbianglong live